Kāti e te iwi, e tika ana i tēnei ahiahi nei kia whakahōnoretia a Ricky Mitai, tētahi o ngā whetū tārake o te kapa haka. Ko ia te toa whakaihuwaka o te tohu kaitātaki tāne i Te Matatini, otirā i ngā whakataetae hoki o te waka o Mātaatua i ngā tau nei. E kī ana te marea, kua tuakoka a Mātaatua otirā te ao Māori i te matenga ohorere ōna i ngā rā tata nei, ā, ko ētahi kua tae atu nei ki te hāpai ake i tōna kauae, ko te Arikinui Kuini Ngāwai Hono i te Pō me te Kīngitanga. Anei rā te pūrongo a Tāroi Black. Tāwharautia nā iwi o Mātaatua. Ki te tuku i te aroha ki a Ricky Mitai. Ko nā kapa haka huhua o te waka o Mātaatua i tū ki te whakamana i ōna whakareretana. Kia mōhio koutou, māku ai a Iako i pai ai tana tū. Haere mai rā, rā me te puna roimata, mōna e tīraha mai nei. Ko nā toa whakaihuwaka kaitātaki tāne e mōhio ana ki a Ricky. He ngaronganui. Ko kaha kōrero te hunga mō te pito mata me ngā iho pūmanawa o tō tātou reanga. Ki au nei ko Ricky ko ia tētahi o ngā tino. Kāre he kupu pea. He uaua te whai kupu anō, te whakahuatia ko ngā kupu e. E whakamānawa ake anō i tōna nui. E tīkapa ana i te hēmana kua tau ki nā kapa o Mātaatua. Kāre māua i puta i te tūranga whānau kotahi, engari kai te ngau kino. Ko Whetuki tēnei, ko Kapakapatū, ko Haehae, ko Manawarere. Ā, he whakaaroha tērā te taena atu o te Ariki Nui Kuini nā wai hono i te pō me te Kīngitana. He mea mate nui ahau nā tōku māmā. Te Kuini i tū tahi me Ricky i Ōpōtiki Mai Tawhiti. Ko te arohanui a Ricky ki nā mahi puoro i te taha o tōna whānau. Te eke anō ki te taumata tiketike o tēnei mea te kaitātaki i te tau 2015. Muia ana te ātea i te aroha i te kura tangata mai nā iwi huri noa i te waka o Mātaatua waka, koinei te tohu o te aroha me te mamae roa mō tēnei rangatira kua hina nei. Ko ōna waihotana ka noho ki te whakaaweawe i nā rangatira o āpōpō. Tāroi Black, Te Karere. Kāti hā, e te iwi, kei te hono mai tā tātou tangata o te waiariki a Tīmoti Tiakiwai ki a tātou ināianei i te marae o Tōrere, otirā i te tangihana o Ricky Mītai. E te rangatira Tīmoti, kei a koe te wā, kōrero mai. Tēnā koe Scotty, otirā tēnā tātou. I tēnei rangi, i rono i te pōuri, i te pōuri o te whānau kua ngaro i tōna tama, te pouri o te iwi kua ngaro i tō rātou taona, i te pouri anō hoki o te ao kapa haka, i ngaro i tētahi ranatira, i rono i te pouri, i te heke o te roimata, te heke anō hoki o te hūpē. I whai wāhi anō hoki ahau ki te kōrero ki ētahi o nā uri o Ricky, anei ētahi o nā kōrero. Kei te tangi ake te ngākau, kei te hotuhotu te whatumanawa, kei te haehae te tarauma i te rironga o tēnei o tātou, i a, i a Rick, i a Tāpuni. Hoi anō he tika ngā kōrero i rukea ki runga i te marae ātea. He rangatira, he manu ngārahu, he pou nō te Hāhi Ringatū. Ā, ko nā ranatira anō hoki tēnei o te ao haka i taetae mai i tēnei rā, ko te waka huia tērā katahi anō ka whakaeke i te marae i tēnei wā, ā, ko nā uri o Te Waikato-Tainui katahi anō ka heke, ā, kai te whakariterite i a rātou anō. Ā, ko nā ranatira anō hoki o te ao waiata tērā i whaikōrero a Moriki. Tangi hotuhotu ana mō tēnei o tātou rangatira ei, tēnei o te nāianei, nā kua rirohia, me te pouri hoki o te ngākau, kua rirohia tōna reo, tōna reo waiata. Ia he mea mauri tau tērā i roto i a ia, ka whakapuaki ake, ka rongohia te marea, nē. Hai āpōpō ka muia katoa te marae o Te Rere e te mahi a te tanata, hai te pō āpōpō ka tuku ko te poroporoaki ki te taona o te mate, ā, hai te Paraire ka whakahoki a Ricky ki te kōpū o te whenua, a ki te taha o ōna mātua tīpuna. Scotty. Tika tāu, Tīmoti, kāre kore, ka muia tonutia tēnā marae e te tini, e te mano e hiahia ana ki te tuku poroporoaki ki tēnei tangata me te mōhio iho, e, nā wai tātou i pouri, kātahi tātou ka pouri kē atu i te rangatahi o te tangata. Nō reira, ka mihi atu ki a koe, a Tīmoti, i ēnā whakamārama i te marae kei reira a Ricky e takoto ana. Tīmoti Tiakiwai e mihi ana, tēnā koe.